Nyob zoo nawb tsoom kwv tij nyiam qaib sawv daws na. Hnub no los yog kom muaj tus tij laug Nom Lis no tus qaib thaij rau lawv saib no ces thaij tso rau no rau peb sawv daws tau saib thiab xa rau lawv saib thiab. Tus no nws muab nws tus qaib muag ib lab lawm ces nws ho mus yuav tus no los. Tuaj yuav ib lab ntawm nws tus lau phan no, ces nws ho mus yuav tus no los ces tau pom. Hawm kawg no tus no, quas khw kwv lwm tus thiab tus no. Khw kwv lwm tus coj dib dib tuaj tuaj na, quas na, quas sib khw kawg li. Qaib 2 xyoos na, ko taw ntev ntev lawm, qaib tso saum nqaj xwb ces ko taw ntev ntev. Zoo nkauj kawg na, hawm tas zog li thiab. Ib vau sab laug no na, ib dub dub. Nom Lis lawv ho mus de qaib qus thiab. Qaib tso peb sawv daws saib na. Quas no na, zoo nkauj tas zog li, ib liam liam zoo. Quas kwv tij pom ntais no na. Khav npaum no na, hawm tas zog na, qaib no. Qaib no cov plaub ib khawm zoo kawg na. Cov plaub ntawm xwb qwb no mas nws los sib khawm zoo tshaj plaws na tus qaib no. Tij Nom Lis tus qaib lawv yuav yuav na. Ib lab no tiam sis lawv thov los ua 8 xees no cia saib puas tuaj loo na. Khuaj na, tus qaib na. Lawv muag ib lab ntawd, tus no ces 8 xees no. Tus ya na. Tes puas dai xwb nam hau rau. Tau, suav nyiaj, suav nyiaj rau saib no hab lawv cas. Li cas? 8 xees. 8 xees na. Ok. Qaib mus lawm.